Nilip keparlo Moikro rong amekar Robinson Kro ahem asor pen se kachelangji aphan kachiningri pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Moikro arong amekar mate kesodet abang amen lake Robinson Kro keso kachelangji aphan Team Karbi Anglong kejapon kethe keding atum mate KAAC kejapon Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nangrap vek tha pusi kesodet ahemtun atum pen chiningri pon. Keso abangke duk dopik anlo bonsitame khi dat kavedet ajok se chelang inghovedetlo. Keso lake achethok along ingthum ason vangtang lapen non abangke kemenlo, lasi operation pini penap klem dam non pusi doctor atum pen sitame pachini puta nelitum kahumri dam ahut nangchethan dun. Lasi mane ning keme pen cherapdunji ning hem. Lasi angton pen alamthe alanglitum pen le arjupon ik sinang. Nilip pen Harbamon Rongpi, camera person Longri Terang, report North East Today News. Nangli hem asor lo ma lake? Tata lo. Acha, keso, la keso ke non amat ke nanglitum hospital pen ne dam pen ke pilo doctor atum nangpudun ke? Nelitum nangpudun ke operation nangpo, nelitum chepon thekthedetlo, thangnat ta. Konat he nangpachepon toilo nangtum? Dimapur si chepon iknoi pulo sitame thangta chojordet nang ason ta ave amatsi chepon ik thekthedetlo. Ke non ma ke doctor atum report ateng ke operation vek nangpo lo pulo ke di? Oh, operation nangpo pusi pulo. Akeso ke achethok? Akeso abang la achethok lo. Non la soroi angbong along kopi tong kero ni thangnat chinidetlo. Amatsi bhari lo, non abang kemen ahisap lo. Kami jo thangta chojordet nang ason ta ave. Lasi nangli ahin pen la Karbi Anglong kethe keding atum dopik, lasi nangli ahin pen pini chiningri dunji kipu dunji lapuson do ma nangli ahin pen? Do-iklo, lasi nelitum aphan jo thangta chojordet nang ason ta ave pusi. Karbi Anglong kethe keding atum aphan sitame chiningri dunlo, neli hem asor aphan kese kachelangji aphan avarsai nangpi tha. Local MAC Pobitro Rongpi aphan nangli ahin pen pini puji ingtung ma? Lasi Pobitro Rongpi aphan sitame chiningri dunlo, lasi nangrap ik tha. So ke penang an ajir ding iklo. Kesodet dak amen than tha. Robinson Kro. Non pini hospital pini keponji aphan nangtum sikpon? Sikpon ta nelitum thang asik ta ave, ta keponji pu ke ning hang iklo. Se chelangji aphan ke ning hanglo seta sik avedet apotsi, la Karbi Anglong kethe keding atum, la kadokave atum an sitame laso oso operation nangji, lasi oso se chelangji aphan nelitum aphan nerapdun tha pusi neli chiningrilo. Local MAC Pobitro Rongpi aphan nangli ahin pen pini puji ning hang do ma? Do, la alangliphan sitame, laso se chelangji aphan nangcherapdun vek tha pu jasi neli chiningrilo. Karbi Anglong CEM, EM, MLA, MP atum aphan an sitame lapen kaprek kaprek akethe keding atum aphan an sitame neli hem rit tame thangnat ta ave, kadokave thekprong jo piduk binong apotsi se chelangji aphan thangta ave, lasi laso se chelangji aphan hem humpurti pule do ta di thangta avedetlo, avarsai avedetlo apotsi nelitum aphan labangso se chelangji aphan ajat sitame la Karbi Anglong akethe keding atum an aphan sitame kadokave aphan ta neli abangphutin aphan ke neli chiningri-et thekthedetlo, jathe ke lasi neliphan neli rap vek tha pen nangrap vekji pusi neli ning chethelo. Sodet abang ke neli kolpok pok lo, neli hem asor abong lo. Anke non abang ke nelitum abang ke non kechiningriji pu abang ke kethe keding ke AC Sir Tuliram Ronghang aphan sitame yo non nelitum hospital kecheponji aphan Immediately lo non operation nangpo. Alam abang ke. Anke cancer tong aman pune, kopi pune mati, nelitum ta yo ultrasound kuri damlo. Anke bang ha hospital pen nangpudunlo ultrasound ateng pen. Bang check up lo ma anke doctor nangpulo operation lo, non neli thom angbong te operation lo pusi nangkipu. Lasi jo nelitum ke thangnat ta keduk det apot chojordet nang ason ta ave, saguri le kedo ta ri thangta kali. Lasi KAAC Tuliram sir aphan sitame choningrilo. Labangso akeso kepamedetji aphan ke nanglitum nangbor-idun pivek tha pulo, nelitum ke chelang thekthedetlo jo, anparta neli ke kachiru ta kedo thupo. Cancer tong aman pune kopi pune non ta kekang er tang an pinlo si. Penap penap dik angbong un an pen tame sir atum, Pobitro Rongpi sir sitame nangcherapdun tha pusi nelitum nangchoningrilo. Neli ke la ke, keso vek abang ahem atipi lo neli abang ke. Nangsi